Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama. Na yacaqu o Laisenia Qarase, na Prime Minister vakacegu ni noda vanua lomani ko Viti. Au tokona vakaukauwa na isoqosoqo ka vakatokai na yacana na Movement for a Democratic Fiji. Au tokona tale ga vakaukauwa na isoqosoqo vakapolitiki na yacana na Social Democratic Liberal Party. Au gadreva na tiki ni gauna oqo meu vakamacalataka vei keda na bibi ni veidigidigi eda vakanamata kina ena ika17 ni siga ni Sepiteba ni vula oqo. E dua na veidigidigi ka vakayacori ni sa voleka ni oti oqo e walu na yabaki na veiliutaki ni dua na matanitu e sega ni digitaki e vakalawa ka sega tale ga ni vakadonuya na palimedi se na lewe ni vanua ko Viti. E rua na digidigi bibi eda vakanamata kina vei keda na lewe ni vanua kece e Viti. Kena imatai, ena noqu rai, na veidigidigi oqo meda digitaka na lewe ni vanua e rua na mataqali matanitu me veiqaravi vei keda. Na matanitu e veivakasaurarataki se dictatorship, se matanitu eda lewa na lewe ni vanua ka da digitaka ka vakatokai na matanitu vaka parliamentary democracy. E rau duidui sara na matanitu e rua oqo. Da raica mada na loma ni vitu vakacaca na yabaki eda sa sivia mai, mai na siga vakayacori kina na vuaviri. Na siga vakayacori kina na vuaviri me yacova mai na ika6 ni Sepiteba ni 2013, a sega tu ni dua na constitution se yavu ni vakavulewa e vakayagataki. E rau vakatulewa tiko ga e rua na lewe ni vanua e rau taura tu e rua na itutu cecere ni noda vanua me baleti keda e 800 vakacaca na udolu na lewe ni vanua ko Viti. Da raica e vica na ka lelevu e yaco kina. Kena imatai, era vakamatei eso na lewe ni vanua. Era vakararawataki eso na lewe ni vanua. Era vakamavoataki vakaca eso na lewe ni vanua. E sega ni vakayacori vakavinaka na veivaqaqai ena so na cala bibi, kevaka era vakayacora na cala o ira era tokona na matanitu. E tabonaki na noda galala na lewe ni vanua. E tabonaki na noda dodonu na veitosoyaki na lewe ni vanua. E tabonaki na noda dodonu meda soqo na lewe ni vanua ena noda veisoqosoqo se veimatalotu se veimatailaolawa vakapolitiki ena dua na gauna balavu. Ena ika6 ni siga ni Sepiteba ni yabaki sa oti, 2013, eratou vakasaurarataka mai vei keda na veiliutaki na Fiji First Party e dua na yavu ni vakavulewa vou ka sa sega sara ni veiganiti kei na ivakarau ni bula vakademokrasi. Kevaka eda raica na veika e virikotori ena yavu ni vakavulewa oqo, e dua ga na ka e dusia tiko, e vakadeitaka ka vakaukauwataka na ivakarau ni veiliutaki vaka dictatorship se na veiliutaki veivakasaurarataki. Kena ibalebale, na matanitu e veiqaravi tiko oqo na Fiji First Party sa veiqaravi tiko ena yavu ni vakavulewa vou, e sega sara ga ni dua na kena duidui eda raica. Na ivakarau voravora ga se yaco tiko mai liu, se yaco tale tiko ga ena gauna oqo. Kena ibalebale, kevaka eratou na qaqa ena veidigidigi oqo, meda namaka na lewe i Viti na kena vakaloloma na ivakarau ni veiqaravi ena veigauna sa bera mai. Ia, da raica na mataqali matanitu ka digitaka na lewe ni vanua ka veiliutaki ena ivakarau ni veiliutaki ko parliamentary democracy. Eda raica na galala ni lewe ni vanua e tadola, e sega ni tabonaki na noda dodonu meda tukutuku ena veika eda vinakata meda tukuna, e sega ni yalani na noda veitosoyaki, e vaqaqai vakavinaka na veicala lelevu eso, veitalia ga se o cei e vakayacora, ka da marautaka na ivakarau ni bula ena parliamentary democracy. Baleta ni solia vei keda na galala, solia tale ga vei keda na veivakatorocaketaki me toso cake kina na ivakarau ni bula ni noda vanua. Kena ibalebale, na tikina kau via vakabibitaka tiko vei keda oqo, na veidigidigi oqo meda digitaka kina na dictatorship se na democracy. Au vakabauta ni da raica na veika sa yaco ena loma ni vitu vakacaca na yabaki oqo. Sa sega sara ga ni vinaka vei keda na ivakarau ni veiliutaki vaka-dictatorship. Na Fiji First Party na isoqosoqo ka tokona na dictatorship, na isoqosoqo ka kauta mai vei keda na ivakarau ni matanitu vou oqo vaka-dictatorship. Dua tale na ikarua ni vakatulewa bibi meda vakayacora na lewe ni vanua, vakabibi oqo vei keda na iTaukei. Eda raica na veika sa yaco ena veika vakaitaukei, na matanitu iTaukei, na veika e yaco ki na noda qele, sa sega ni taqomaki vinaka, na veika e kauta mai na Land Use Decree, na Surfing Areas Decree, me baleta na noda iqoliqoli. Kevaka eda dikeva na kena revurevu na vei-decree sa davo tu ena noda vanua oqo me baleta na noda iyau na iTaukei kei na noda matanitu na iTaukei, sa vakarusai na noda veiliutaki na iTaukei ena noda matanitu vakaitaukei. Sa kena isobi mai na matanitu vaka-dictatorship, sa lewa na veika kece e baleta na matanitu ena dau vakatoka tu ni matanitu iTaukei. Sa bokoci na bose vakaturaga, sa bokoci na Senate, sa bokoci vakakina na idigidigi ni Bose Levu Vakaturaga ki na veimatabose cecere ni veika vakaitaukei kei na matabose ni qele maroroi. Sa bokoci tale ga na noda dodonu na iTaukei meda digitaka na chairman ni noda veimatabose ni yasana, sa nona kece na matanitu. Kena ibalebale, na veika taucoko baleta na noda matanitu iTaukei sa vakatulewa duadua ga kina na matanitu. Sa na yaco tiko oqo na veika vakatura o Khaiyum ena nona thesis ka vakalewa kina na matanitu iTaukei, ka tukuna ni vakalatilati vakalevu ena bula ni vanua o Viti. E qai vakuria na nona itukutuku oya na thesis, ena kena itinitini e qai kaya kina me dua na sunset clause me baleta na matanitu iTaukei. Na kena vakadewa vakaviti e rawa ni tukuna vei keda, e vinakata o Khaiyum me dromu na matanisiga ni matanitu iTaukei. Kevaka eda raica na veika sa vakayacori oti me yacova mai nikua, sa rusa na noda matanitu iTaukei baleta eda sa sega ni veiliutaki kina. Sa yaco tiko na sunset clause oqo. Meda tovolea me suka lesu tale mai na veika sa yali vei keda. E dua ga na kena gaunisala, mo ni digitaka na SODELPA. Baleta na SODELPA duadua ga na isoqosoqo vakapolitiki ena valataka na veika e baleta na noda vanua raraba, ka baleta tale ga na kawa iTaukei. Ni yalomatua, ni digidigi vakavinaka, ni digidigi ena veiyavu e rua bibi kau tukuna tiko oqo. Dua, digitaka na dictatorship se democracy. Au tusanaka tiko meda digitaka na democracy. Dua tale, meda digitaka me suka lesu mai na veika e baleti keda na iTaukei ka sa yali vei keda ena veiliutaki ni Fiji First, se meda laiva tu me yali yani na kawa iTaukei. Au vakabauta ni o ni na kila vinaka na vanua ena lako kina na nomuni digidigi. Ia ni tokona na SODELPA baleta na isoqosoqo ga oqo ena rawa ni kauta lesu mai vei keda, vakabibi na iTaukei, ena veika sa yali vei keda ena loma ni gauna lekaleka sa oti. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai, ni sa moce mada.